Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Omuso dödögu tola ufalukhaisi ami zui ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö ta'angerönusi daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Mangaröfi li döimö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö, me no örorogö ndra'aga irugi iada'e. Omasi göi ndra'aga So'aya, mabaso, mafamfondrondrongo, ba mangerönusi daroma limö. Ma'andrö khöu ena'ö Ehehamö ni'amoni'ö, zanolo ya'aga, ena'ö tola aboto ba dödöma, ba tola mafaluagö ba wa'aurima si ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, si tobali ni'angerönusida ma'ökhö, si no mufa'anö ba mbuku Renungan Wasiat, si tobali tuho ya'ia da'ö fangorifi tebe'e ba zombaloi So'aya. Tehalö moroi ba zura Heberai'o faza 9 ngawua 23 irugi 28. Sia'a ni'angerönusida moroi ba ngawua si 28, imane ba da'ö, "Si manö göi Keriso, me no samuza tebe'e sumange Ia ba wameta horö zato. Ba ba zi samuza dania, ba lö horö na to'ele Ia ba zombalombaloi Ya'ia ba wangorifi." Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, so zinunö Iwan Fals, imane, "Ku tatap mega, tiada yang hitam, betapa indah hari ini." Judulnya Ku Menanti Seorang Kekasih. Si manö samösa nono matua sombaloi wa'atohare nono alawe ni'omasi'önia. So wa'omuso dödö, so wa'owuawua dödö. Ba wa'akari dödönia ba niha ni'omasi'önia andrö, tobali famehia dödönia, ba omasi ia ena'ö nono alawe ni'omasi'önia andrö tohare ba wa'alio. Itohugö nasa zinunönia Iwan Fals, imane, "Jangan kau tak menepati janji, datanglah dengan kasihmu." Na omasi ami mi'anunöisi ba tola mi'alui dania ba YouTube. Ya'ami ira talifusö, si manö wa'omuso dödö nono matua sombaloi wa'atohare nono alawe ni'omasi'önia. Si manö ena'ö wa'omuso dödö ndra nifahaö Yesu ba wombaloi wa'atohare Yesu. Da'e nitötöna sanura sura Heberai'o andre. Ena'ö oroma wa'owuawua dödö andrö ba wasumangeta khö Lowalangi ba ba lala wa'auri si ero ma'ökhö. He ba gera'era, he ba wehede, he göi ba ngawalö nibabaya danga, ena'ö oi tobali wamosumange Lowalangi. Gasagasa wombaloi wa'atohare So'aya. Imane ba ngawua zi 28, "Si manö göi Keriso, me no samuza tebe'e sumange Ia ba wameta horö zato, ba ba si samuza dania, ba lö horö na to'ele Ia ba zombalombaloi Ya'ia ba wangorifi." Ya'ami ira talifusö, hadia so göi wa'akhari dödöda ba wombaloi wa'atohare Lowalangi? Na sindruhu sombaloi wa'atohare Zo'aya ita, ba moguna oroma ia göi ba wa'aurida si ero ma'ökhö. Wa so wehi'a dödöda, so wa'owuawua dödöda, so wanötöna, heŵa'ae göi oya falukha wanandraigö. So wangosindruhugö wamalua ngawalö buabua si sökhi. Ya'itolo ita So'aya, mangandrö ita. Mafuli mangaröfi li döimö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö daroma limö si no mabaso ba ma'angerönusi. Ba be khöma göi So'aya wehi'a dödö ba wombaloi wa'atoharemö. Ba tolo ndra'aga ena'ö tola ma'osindruhugö wamalua ngawalö si sökhi, si faudu ba zomasi ndra'ugö ba lala wa'aurima si ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ya'ami ira talifusö, irugi da'ö gangerönuada ma'ökhö, böi olifu ami wo subscribe, like, ba mifa'ema göi ba nawöda tanö bö'ö, ena'ö faoma ta'angerönusi daroma li Lowalangi, ba tola faoma owuawua dödöda. Ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.